Täna on väga külm ilm ja lubas -11 kraadi. Seega ma teen omale tee peal kaasa natuke teed. Mul on näidata tegelikult üks lahe lugu. Üks kolleeg sai pättusega hakkama ja siis ta kinkis mulle keskendumise teed. Külm jah, mulle otseselt ei meeldi, kuna hästi palju peab riided selga panema, eriti kui tööle lähed. Ja siis on sul see vest seljas, siis tekib see siuke nagu kubujussi tunne. Mina olen Laura-Liis, olen 28-aastane ja töötan Lääne-Harju politseijaoskonna patrullpolitseinikuna. Ja tööstaaž on patrullis 5 aastat. Kõik juba soovivad head vana aasta õhtut. Ma ise tegelikult ei ole kunagi vist olnud vana aasta õhtul tööl, et ma isegi ei oska kujutada ette, mis nagu tuleb. Kindlasti tuleb väga palju tööd. Õues ootab minu paariline. Tema elab siin lähedal. Pole mõtet käia 2 erineva autoga tööl, siis me jagame sõite, ehk siis kord võtan mina teda peale, kord võtab tema mind peale. Gert tuleb sealt. Gert on siuke väga rahulik ja ta on tark. Me juba teame ette, et kuidas tema tööd teeb, ta teab, kuidas mina tööd teen, et meil see nagu meeskonnatöö on olemas. Mina olen Gert Rumm, olen 30-aastane ja töötan Lääne-Harju politseijaoskonnas juba ligi 5 aastat. No tervist! No tervist! Lähme siis aga tööle. Ikka. Vana aasta õhtu. Ma arvan, et 0-0-ist lähevad igasugu õnnetused lahti. Ma käisin ennem poes ja seal juba inimesed olid piduriietes. Näha on, et inimesed täna ikkagi naudivad. No üks lisaoht on ju kohe pürotehnika. No seda ka, jah. Ja rohkem alkoholi, sest et on ju põhjus tähistada jällegi. Aga ma väga loodan, et tuleb siuke rahulikum. Seda me loodame ju tegelikult iga päev, et oleks rahulik. Aga mitte sellepärast, et me tööd ei viitsi teha, vaid sellepärast, et lihtsalt oleks turvalisem. Kui raadios tuleb siuke mingi äge laul, mida sa ise ka tead, siis juhtub aeg-ajalt niimoodi, et me hakkame laulma ja laulame. Ja see on siuke, tõstab natuke tuju, vesimus kaob ära. Jah, Laura tavaliselt viisi teab, aga sõnu ei tea. Tundub, et inimesi on täna piisavalt tööl, et võib koju ära minna. Jah. Kolleegid istuvad juba autos. Tere! Charlie kutsetele reageerimine on ikka sama. Minut aega on siis see aeg, mille võiks teada anda, mis toimub. Ja siis on meil uue aasta puhul üks väike ülesanne ka kõigile. Siis tegime patrulli bingo. Lepiks kokku siis niipidi, et kas ülevalt poolt üks rida saab kokku bingo, see ütleb, et see bingo tuleb väliga juurde, see on üks kingitus tervele siis toimkonnale. Leitud joobesjuht näiteks. Võtta kohvipaus. Meie algne ülesanne oli siis tagada avalikku korda Vabaduse väljaku uusaastapeol, kuniks kõlas eetrisse Charlie prioriteediga väljakutse bussitamine, kuhu siis suunati ka kogu vabapolitsei ressurss. Charlie on meil politseil siis kõige kõrgema prioriteediga kutse. Põhimõtteliselt siis see tähendab seda, et kellegi elu on ohus, on kõrgendatud oht. Esimesena kohale jõudnud patrull hakkas siis kannatanule kohe esmaabi andma. Kuule, ma teen natuke haiget sulle. Minge lihtsalt rahulikateni. Tüdruk on ka sees või? Ütle. See oli tüdruk on korteris. Nüüd on ma lõpp. Selle õdaks jalg.
tuli info, et sees korteris on veel 2 isikut. Rahu. Ma võtan asjad. Siin olid mingid võtmed, ma võtsin need, et äkki saab korterisse sisse. Korteri uks oli kinni või? Korteri uks oli lukus, seest oli kuulda hääli. Mis korrus? Tee uks lahti, politsei! Seega kaasati sündmusele ukse avamiseks kiirreageerijad. Lahti üks. Jah. Magamistuppa olid ennast lukustanud mees ja naine, seetõttu tuli ka see uks siis jõuga avada. Ei ole täpsemalt teada, mis seal tol õhtul juhtus. Luba siin, veeksid. Rohkem läbi see. 280 Saartsaar kriminaliste teavitada, et äkki nad tuleks välja. Lähme siia rohkem mitte kedagi sisse saab. Kaasati sündmusele kriminalistid ja meie abi enam tarvis ei olnud. See esimene väljakutse ei olnud tõepoolest väga rahulik. Kui meil on alust arvata, et korteris on kellegi elu ja tervis ohus, siis keegi ei lähe sinna rahulikult küsima iga korteris oleva inimese käest, et kas te olete kannatanu või te olete see vägivallatseja, et siis sisuliselt kõiki hinnatakse kui kahtlustatavaid või kui vägivallatsejaid. Nüüd peaksime tegema oma eriülesannet ehk siis liikuma Vabaduse väljakule, kus me peame tagama siis avalikku korda, suhtlema inimestega ja vaatame, et keegi ei teeks lollusi. Üldse nagu aastavahetuse tunnet ei ole peal. Ei ole jah, inimesi on ka sinest vähe. Jõudsime auto vaevalt ära parkida, kui juba meie abi oli vaja. Nii, mis siin juhtus? Tervist! Kiirabi on seal, muidu seal. Meie poole pöördus Soome kodanikud. Ühel oli peahaav, oli vist kukkunud. Trumm andis esmaabi. Paneme selle siia peale ja laste mees ise hoiab. Ja et ei tupsuta, vaid hoiab kätt peal. Meil on siin kukkumine. Te teadvust ei kaotanud. Siin on hea. Tuleb korralikult verd. Tulgu mugal. Täna, ma arvan, juhtub seda päris palju, et olemegi siin, et aidata. 10 kontakti ilma väljakutseta. Huvitav, kas see on mõeldud? No siit tuli juba 2. Ei, no siin tuli kindlasti ei ole. Oota, keegi tahab midagi. Oota. Tere. Tervist, üks rumal küsimus. Nii. Kas sampuse pudelit võib avada või? See noormehed kavatsete hakata kiriku ees alkoholi tarvitama või? Kuidas pole? Kavatsete kiriku ees hakata alkoholi tarvitama või? Ai, ega jah, eks igale küsimusele on siuke halb vastus, aga ei olnud plaanis kiriku ees jõua. Väga hea. Sellest piisab. Väga armas on see ja väga tore, kui lapsed lehvitavad. Siis, kui me lehvitame vastu, siis on näha seda sära, et politsei ei olegi nii kuri. Et tegelikult me ei ole kurjad, et me ikkagi alati lehvitame, suhtleme, aitame, et me oleme ikkagi olemas. Ta on vahepeal kuri. Laura on vahepeal kuri tegelikult. Ja seda ütlevad enamus, et ma olen. Absoluutselt. Järelikult on see siis tõsi. Ta on vahepeal pahur. Lihtsalt. Pahur? Ma olen lihtsalt oma tavalise näoga. Jah. Ei, tegelikult asi ei ole nii hullu üldse. Tegelikult ta on väga sõbralik. Ta laulab ja eriti kui ta laulab. Kui ta sõnu ka teab. Jah, ei tii. Lähme teeme jallutuskäiku edasi. Jah.
siin on kapsal. Koplis joobes mees peksab naist pikk nuga käes. Veidi enne aastavahetust tuli uus Charlie väljakutse, mille esmaseks infoks oli see, et Koplis on toimunud noarünnak. Naisel jope verine, naisel valge jope, jookseb naisele järgi, mehel hall jope, läki müts. Räägib, et toigaga löödi nakku, keegi peksida, kes ei tea. Kui meie jõudsime, siis olid seal juba üks patrull ja kiirabi. Sellist sündmust või teates kirjeldatud sündmust me eest ei leidnud ja hakkasime siis vaikselt koha peal infot kokku panema. Siin oli meesterahvas ka. No ta ise ei tea, kes see oli või? Aga tema on siis kannatanud, ma saan aru. Aga kui teie jõudsite siia... Me jõudsime minutine teid. Okei, ja siis ta oli juba siin? Ta oli juba siin ja vehkis kätega. Lugada oli, kas ta siin olnud, me tegime läbivaatus ära. Okei. Igast ta vaidlus oma vahel vehkis kätega, aga see, et tal oli pammunud nina verine, kui me siia kohal jõudsime. Tere, võta käsi taskust välja. Võta käsi taskust välja. Kuled või? Laseme ta istuli. Jah, ei ole midagi. Ma tein kuju. Tule püsti. Tule nüüd rahulikult istule. Oota, rahu, ära liigu nüüd. Kas sul on kiirabi vaja? Kas äkki kiirabi saab te üle vaadata? Väga palju asju korraga juhtus praegu. Kõigepealt tuli meile siia väljakutse, siis sekkus üks asjasse mittepuutuv isik, kes liikus siis ülekäigu raja poolt ametniku suunas, käed taskus, käsi taskust välja ei võtnud. Ametnik ei tea, mis põhjusel see inimene sündmuses sekkus. Siis tõukas teda, ta ei reageerinud, tuli teine ametnik, viis ta maha. Sina mind löö, jah? Ei. Kes teeb seda? Ma ei tea, mina olin seal pool. Lähme, palu. Sa tead? Kiirabi vaatas mehe üle, temaga oli kõik korras ja ta sai minna uut aastat vastu võtma. Edasi suundusime Männiparki, kus meil on kiirabibrigaadidega traditsiooniks koguneda 00-iks ja võtta uus aasta vastu. Ja kõigile Tallinna patrullidele headud aastat Eestikood, olge hoitud, võitvat suhtumist naaskodanikele. Saime kolleegidega hetke hinge tõmmata ja ühiselt uue aasta vastu võtta, kuid see rahu ei kestnud kaua. Üsna pea hakkas tulema teateid joobes isikutest, kes on kas agressiivsed või lihtsalt kodust eemale eksinud. Headut aastat! 8-9 või? Kohe pärast südaööd saime kutse Mustamäele, kus teate andis teada joobes isikust, kes oli bussipeatuse taga kuuse all pikutamas. Mis juhtus? Ma ei tea, aknast nägime naisega, see proua magas. Mis juhtus? Хорошо? Скорая хочешь? Да, домой. Я живу. Скорая не хочешь? Нет, скоро нет. А где вы живете? Ласными. Lasnamäe? Okay. Ma ei tea, kus ta niimoodi läheb. Me vaatame, mõtleme välja. Kas teil on mind veel vaja? Ei ole, aitäh teile. Aitäh. Hetk hiljem, kui me sama naisterahvaga tegelesime, sai meil teine patrull kutse, kus sama naisterahva abikaasa annab teada, et naisterahvas tahab teha enesetappu ja on kuskil metsas. Mis ta nimi? Oota, see on teise kutsega seotud. Ja nimeks oli see sama nimi, kellega meie siis parasjagu tegelesime. Et Tammsaare tee ühistranspordi peatuse juures me leidsime ka ühe joobes. Kas need kutsed võivad seotud olla oma vahel? Seega 2 kutsest sai ikkagi üks kutse. Sõitsime väga kiiresti sinna, inimese elu ja tervis ohus, sest et väljas on külm. Lõppes see sellega, et see oli järjekordselt tasuta taksoteenus riigi kulul. Ta ei suutnud koha peal ära otsustada, kas ta tahab koju tulla või ta ei taha koju tulla. Tule nüüd välja. Aeg on väga kiire.
praegu aastavahetusel meil on üks kutse teise otsas, väga tõsised väljakutsed ja kui sinna vahele tuleb selliseid asju, kus inimesed siiralt arvavad, et politsei peaks nad kilomeetri või paari kaugusele koju viima, teeb kurvaks. Läksime siis korterisse, elutoas magas diivani peal meesterahvas. Äratasime ta üles, küsisime, mis ta teeb, kus ta on. Tere! Elate te siin? Скажите мне, в чем проблема? Kas te elate siin? А то, что я здесь сплю? Это ваши квартиры? Нет. Muidugi sellel meesterahvale ei meeldinud, et politsei korteris on. Ты что, ты думаешь, что ты полицейский, ты можешь на меня кричать? Аrakарju ты! Aga vähemalt ta sai aru, pani riidesse ja siis läks oma enda koju. Vahepeal jah magas asfaldi peal, see läks väga adekvaatsemaks, aga nüüd ta enam ei mäleta enam, kus ta elab ja mis iganes. Kuidas teie nimi on? Kas sul dokument on kaasas? Kas sa näitaksid mulle palun seda? Dokumenti. Dokument anna palun. Seda, kus pudel on, seda sa tead väga hästi. Ongi jah. Anna dokument palun. Kus dokument on? Tule, tõuse. Нет, пойдем. Tule, ops. Давайте. Tule. Me viime koju, üritame koju ära viia siin. Saime teate tütarlaste vahelisest tülist ja infoks oli siis lisaks nii palju, et kellegi võti on ära võetud. Kohale jõudes võttis meid vastu vererada trepikojas ja teataja väitis kindlameelselt, et tema sõbrannad varastasid ta korteri võtme. И в итоге потом, когда я пришла к ним, типа, отдайте мои ключи, то есть я всегда хожу сюда. Я обыскала везде, мои ключи нет, только единственное, кто могли закрыть, это они. Samas majas elaval sõbrannal oli aga silmnähtavalt nina paistes ning tema sõnul on hoopis teataja ettearvamatu ning nemad ei ole neid võtmeid võtnud. Ta oli minu kiiremad katski nagu päriselt ja siis oleks niimoodi, et me läksime tüdrukule esimese korrusele ja ta ütles, et me varastasime võtsid. Me ütlesime, et me ei ole varastanud. Teil tema võtit ei ole? Ei ole. Otsisime seda võtit siis ligi tund aega 2 korterist, kuid tulutult. Lõpuks näitas teataja meile oma kätt, kus olid samal päeval tekitatud vigastused, mille ta siis ise oli tekitanud ja palusime kohale kiirabi. Politsei töös on väljakutseid, kus politseiametnik võib anda endast parima, aga sündmus on nii keeruline, võib olla pikaaegselt kestnud, et seda ei ole võimalik koheselt kohapeal lahendada. Ja siis on need sündmused, mida me kohtame töö käigus juhuslikult, nimetame neid random eventideks ehk juhuslikeks sündmusteks. Need sündmused tabavad meid tavaliselt siis, kui meil on plaan minna jaoskonda kiirele vetsupausile, nagu ka seekord nägime siis jaoskonnast üle tee lumehanges 2 meesterahva vahel kaklust. Ta tuli mul vägivald. Jaa, südaline vägivaldne, ta ei lähe ära, ta tuleb akna taha. Sõbrad oma vahel. Ta ei lasknud mul naisiga tulla. Jaa, ma olen siin. Oota, mis toimub? Need on sõbrad oma vahel. No ei ole ju. On küll. Läksid hulluks lihtsalt, no. Sa oled mul külas. Ole vaid. Sa oled mul külas. Äkki lähete natuke eemale? Lähete eemale, muidu siin läheb muidu. Võta telefon, palun. Kas teil...
Kas ma võin kohe? Kas teil on mingeid pretensioone? Ei ole. Ei ole. Kas teil on mingeid pretensioone? Ei ole. Ära muretsege, me läheme kohe, vabandust, suust aastat. Naine suitsiidne ähvardunud noaga end vigastada. Järgmine väljakutse viis meid siis linnast välja, täpsemalt Keilasse. Kutse sisu oli väga tõsine. Kõik, mis meile teada oli see, et naisterahvas haaras noa ja tahtis omale viga teha. Reageerisime siis meie Tallinnast ja patrull Keilast, kes tegelikult oli hakkamas lõpetama oma vahetust. Esimene patrull rääkis selle naisterahvaga. Nii palju, kui mina teada sain, on see, et naisterahval on depressioon. Täna sai väga palju alkoholi tarvitatud ja siis ta otsustas, et ta ei taha enam elada. Kas sa soovid, et kiirabi tuleb, vaatab sind? Käis juba? Ma ei näinud neid. Aga ütleme nii, et vesteldes selle naisterahvaga ta sai aru sellest, ütles, et tal on arsti juurde või psühhiaatri juurde juba aeg pandud. Ja kuna siin kutsel oli ka siis meie Keila piirkondlik, kes oli ka juhuslikult siin patrullis, siis tema suhtes selle naisterahvaga ütles, et ta võtab temaga reedel ühendust või tuleb külla. Mis su mõtted ja plaanid praegu on? Mulle magama. Ja, sest täna oli väga halb päev. Väga kõige uuelasome. Ja tema elukaaslane, naisterahva elukaaslane lubas jälgida teda, et kui midagi peaks uuesti juhtumist, helistab uuesti. Mis nüüd saab? Ma arvan, et me läheme oma piirkonda tagasi. Sest et läbi jaama ma tegelikult kuulen, kuidas ikkagi kutseid patrullid saavad. Võt, õige aeg minna. Läksime appi patrullile, kes oli tabanud arvatava joobesjuhi. Nemad liikusid siis juhiga haiglasse ekspertiisi. Meie ülesandeks jäi koha peal valvata sündmuskohta ja oodata kriminaliste vajadusel reguleerida liiklust. Külm on. See on võimaliku joobesjuhi sõiduk, millega tundub, et ta on tulnud siis sealt poolt riivanud vähemalt 3 sõidukit ja siis jäänud siia pidama. Ise muidugi väidab, et tal pole selle sõidukiga mingit seost. Aga tema asjad olid siin sõidukis, kaasa arvatud dokument. Nii et see jutt ei ole kuigi usutav. Tehakse temaga esmased toimingud, siia tulevad eksperdid. Ja siis selgitab menetlus välja, kas ta oli roolis, mis joobega ta oli roolis. Meil on 2 kõrgema prioriteediga kutset praegu siis õhus, ehk siis ootavad teenindamist. Siis siit me lendame tõenäoliselt kohe järgmisele väljakutsele, sest vahepeal juba öeldi, et lähim patrull on meil Haapsalus vaba. Me saame minna siis lennata edasi. Me läheme nüüd lähisuhte vägivalla kutsele kell 6:16 hommikul. Inimesed ei ole veel magama läinud ja leiavad energiat kakelda. Kohale jõudes selgus, et pere oli tähistanud aastavahetust. Mingi hetk hiljem oli vend muutunud siis ebaadekvaatseks. Ta lõi ust 3 korda jalaga, enne seda ta lõi mind. Millegipärast lasi ema oma poja tagasi tuppa. See õele ei meeldinud.
ja ta ikkagi tuli siia tuppa, sest ema lasi teda, saate aru? Ei, ta ei olnud külaline juba, konflikt juhtus. Enne kui te aastavahetust tähistasite, siis vend oli siin? Ja ta oli siin, kõik oli korras selles mõttes ja pärast ta jõi väga palju, ta oli jõudes, ta ei saanud ennast kontrollida. Meie saabudes oli poeg juba lahkunud. Kuidas ta riides oli, kui ta siit välja läks? Must jupp. Praegusele temperatuurile vastavad riided olid tal seljas. Vastavad riided olid ja juppe oli seljas. Какой скандал, он тут сам устроил скандал. Mul olid siin sõbrad, nad kõik nägid, kuidas ta käitus. Nad olid šokis lihtsalt, sest kõik on täiskasvanud inimesed. Посмотрят на твое поведение. А я посмотрю на тебя, как тебе будет стыдно за это, за все, что вы тут устроили. А мне стыдно за вот это все. Что ты из него сделала, Тихо. Okei, teeme nii, et kas see ema saab kutsuda endale takso ja minna ära. Praegu siin lapse juuresolekul ei ole mõistlik karjuda ja ajada teda stressi. Jah, kas me peame siin ootama, kuni teie ema läheb ära või ta saab ise hakkama? Kõik on korras nagu selles mõttes, et jah. Okei, siis meie poolt on praegu kõik. Piirkonnapolitseinik võtab teiega ühendust, küsib, võib-olla tuleb külla, et küsib, kuidas see olukord on. Ja kui ta peaks tagasi tulema, olema agressiivne, helistage uuesti. Ütleme, et igal lähisuhte vägivalla juhtumi puhul on üks põhjusteks alkohol. Väga-väga harv on neid juhtumeid, kus mõlemad osapooled on kained. Ikkagi see kurja juur on alkohol, mis teeb need, ma ei tea, mis annab võib-olla inimesele mingisugused võimed, et ma ei oska isegi selgitada seda paremini, aga kell on juba nii varajane ka, et tegelikult mul on siuke uni peal, et mul on vaja veel hakata seda kokkuvõtet tegema ja seda lugu kirja panema. Ma arvan, et see, mida sa tahtsid öelda enne, oli see, et inimesed saavad alkoholi tarbides supervõimed oma tavapäraseid tõekspidamisi eirata. Oli ilus lause kell 6:43. Ma imestan, sinu aju nii hästi töötab praegu. Absoluutselt. Ma lihtsalt ei pidanud nii pikalt rääkima kui sina enne. Tere, tehke palun trepikoja uks lahti. Kõik on korras. Aga tehke palun trepikoja uks lahti. Tehke uks lahti nüüd. Seal oli veel keegi. Siis tuleb hakata järjest läbi helistama. Mingite meeldivate härrade pärast nüüd teised ärkavad küles. Hommikul kell 7, 1. jaanuar. Korterisse me ei pääsenud sellepärast, et trepikoja ust meile keegi lahti ei teinud, aga maja ette ilmus järsku lapsevankriga naisterahvas, kes selgitas, et tema mees on selles korteris. No seal on nupp, vajutage nupp. Nad on purjus seal kõik või? Arvan, ja kõik. Mul on kõht väga tühi. Mul on kõht tühi, siin on külm, see ei saa olema väga sõbralik koos olemine, mis just hetke pärast tulema hakkab. Korteri ukse juurde jõudes oli seal siis 3 inimest, 2 naisterahvast ja 1 meesterahvas. Ühe naisterahva sõnul oli meesterahvas naisterahvas suhtes vägivaldne. Mis juhtus siis? Miks? No oli semmoinen, että oli lyönyt pari kertaa. A miks lõi? No mä ei tiedä, että oli semmoinen kohtalo. Varmaan oli alkoholipitoisuus tai jotain semmoista. Sellepärast, et alkoholi jõite, sellepärast otsustasite siis kaklema minna, jah? Joo, kyllä. See alkohol on küll üks halb asi, mõtlen. Teise naisterahva sõnul mingit vägivalda ei olnud ja mees ise ka vägivalda eitas. Udaril ta ju.
Ударил. Я видел, ты ударил. Да, такое было. Oli Если б я ударил, видно было бы. Udaril ты ее. Kuna olukord on nii keeruline, kellelgi vigastusi ei ole, sõna vastu situatsioon, siis me selles olukorras lihtsalt fikseerime selle ja midagi muud teha ei saagi. Head aeg. Minu kõige lemmikum asi selle kutse juures oli vene keelest sünkroontõlge soome keelde ja siis meie operaatori poolt soome keelest eesti keelde. Nii, Trõmm. Nii. Arvestades seda aasta algust nüüd, ma ütleks, et see aasta ma nagu väga palju ei panustaks. See oli ikka päris halb aasta algus. See on väsimus. Jaa. No me nägime kõike peaaegu. Nii nagu sa kommenteerisid, kell on 8 ja ikka ei ole töö vaikseks jäänud. Jaa, mingi inimene lõhub teisi inimese aknaid kell 8 hommikul näiteks 1. jaanuaril. Edasi on nüüd nii, et me püüame võimalikult kiiresti asjad kokku panna ja irduda siit jaoskonnast sellepärast, et meil on vaja olla varsti siin juba tagasi. Teeks ühe kiire power napi. Jaa. Head uut aastat. Head uut aastat.